Всё самое свежее и вкусное рядом, надо только руку протянуть. Хадижат Белхароева труд в своём огороде больше называет привычкой, чем необходимостью. В этом году на своём участке она посадила с десяток разновидностей овощей. Ранние огурцы уже начинают поспевать, а вот помидоры пока ещё зелёные, и им ещё предстоит созреть. Аз е беш лелаю, е лаьтта дола, со укх коа ена 69-м году енай со, 53 лет адалат аз уже. Сакъерлуш дий сай. Гонахьара нитташ дӀабоахаш, йоар дӀайоаккхаш, хӀанз укх гонахьа бахача наха юрта ховш да любойчунга дӀааьлча. Сайчул цӀенагӀа беш ца хилийта гӀерташ, из эгӀавахар са воӀ ва, из нус бу яьнна Ӏочухача аьлар аз. Марет, аьлар аз, хьа беш бӀеха хуле, хьай Даьлага ба хьа болх. Ай, мама, аьлар, ший бу ваьнна Ӏохайча, ший безам бар дийша йиций аьнна, беш. Дий йиш-м я, аьлар аз, но хьа беш бӀеха хуле, хьол эгӀа ягӀача Танзилайчул бӀеха. Пеняйся на себя, да, аьнна дац, ала дац хьона, аьнна. Елаш из. Совместить приятное с полезным решила семья Белхароевых и подала заявку для участия в конкурсе. Массане аьлар, хӀама йий аьлар, цӀена беш. Шун беш йоацаш-м га хӀама мичай аьлар. Оаш мегаргда ма дарий аьлар, каьхаташ дӀашло. ХӀана лац оаш? Дика ма дий шоана. Гурахьа беш оахийтой, нагахьа санна коартол ийце, кхы-кхы яр замен хувца. Е дӀайийнараш нагахьа дика ца хуле. Де бакъ хӀама да, аьлар аз Ӏамарханга, дӀаизделла хьай. Са паспорти каьхаташи деза йоах, аьлар, хаьттача наха. Кхы хӀама дезац аьнна. ТӀаккха йоалае ягге, аьлар аз, ца йоалае беш чакхйоахаш мишта даьгӀад вай, аьнна. Больше всего земли в этом году Хадишат отвела под чеснок. Он у неё местный и привозной. Эти разновидности отличаются не только периодом созревания, но и составом плода. Местный даёт около 10 мелких плодов, в то время как привозной лишь несколько, но более крупные. Гой хьона, ер местный ба. Ер местный зӀамагӀа хул ер, хьал ер. Ер. А из лакхера бар майскера ба, уж боккхагӀа хул. Ну, хӀанз кхаьча бац. Е буций, ӀажагӀа бес йирзарий, ер санна ӀажагӀа йирзарий, тӀаккха мара баккха йиш яц. ХӀанз зелёный я ер. ХӀанз бал беш. Масса долалуш да дац хьабаккха? ХӀанз Дала аьннадале, е бухт бовш долалу тхо, кхы догӀа Ӏо ца доагӀий укхун. ХӀана аьлча лакхера бар хьабаккха безаш ба, тӀаккха цхьатарра хьа а баьккха, ший отдельно, ер ший отдельно хьакъоастабе безаш ба ер. Помимо огорода, семья содержит и небольшой сад, где несколько десятков плодовых деревьев. Это слива, груша, черешня, айва, яблоки. Есть также и кизил. За каждым деревцем свой уход и забота, побелка весной и ежедневный полив ранним утром и вечером. Растёт в саду также смородина различных сортов, виноград пяти видов, а также ягоды. Клубнику Хадишат уже собрала и сделала запасы варенья на зиму. Да, я гаьнаш да, зӀамига ераш. Уж крыжовникаш я са. Ераш-м нарсаш я уж, ер свекла я. Е Ӏойодар клубника, е Ӏомал йодар, Ӏокхаччалца. ТӀаккха укх аьтта оагӀора ягӀараш, ераш ежевикаш я, ераш. Ер красный смородинаш я, ер чёрный смородинаш я. Е иштта Ӏомал ягӀараш, боалашта Ӏокхаччалца красный, чёрный смородинаш я. Хозяйка всего этого добра также рассказала нам, как сохранить фасоль на зиму. Хьаяхе, дика йокъа ялте, дика цӀена я. Ӏочуехке да, тӀо хӀама лелая ведрашка. Юкъе саьмаш саьккха бехке, дӀакъовл. Ма чоапилг ет цар тӀаккха. Саьмаш саьккха бахьан долаш. ХӀа, саьмаш саьккха бахьанца. КӀал ведарга, кӀал саьмаш саьккха бул, тӀаккха ах ведарга Ӏочуйотт, тӀаккха цу тӀагӀолла да саьмаш саьккха бул, чӀорм ца боаккхаш, из зубаш хьаяхе. ТӀаккха уж Ӏобохк, и эггара тӀехьа а бул. Никогда чоапилг яц. А кхы охкача хана саьмаш саьккха тӀера хьа а баьккхе, юкъера. Дика йила-йила цӀена я. Сайран Ӏочуйохке хича, Ӏуйрийна иштта йисте-йисте хоза цӀена яле дика я, тӀаккха дӀакхоачаш. Конкурс на лучшее подсобное хозяйство проводится второй раз. Идея его проведения принадлежит главе республики. В 2021 году первое место заняла семья Пидиевых из Даттыха и получила 1 миллион рублей. За второе место дали 500 тысяч, за третье — 200. Ещё 10 финалистов получили по 50 тысяч рублей. В этом году призовой фонд конкурса увеличен, и победителей будет не 13, а 23. Сделано это, чтобы как можно больше участников поощрить за содержание огорода и сада. Конкурсе участвовать деш хилча, нах шоай лаьттан каьхати, анкети, список тӀайолаш, е хозяйственной книгера выписки хила еза, конкурсе участвовать ду аьнна, районни администраце хьачудала деза цо пакет документов, фото, видеоматериал хила еза цу чу. Оаха уж каьхаташ хьачуденна даьлча, в составе комиссии выехать де, оценить де, на первый этап чакхбоах, чакхбаьнначул тӀехьагӀа мы документы подаём в Министерство сельского хозяйства, Минсельхозе. Хьачудале, цигачара республикански комиссия араяьле, вместе с вами, телевиденеца, республикански комиссияс оценить ду и определяет места первое, второе, третье место определить ду цар. Приём документов для участия в конкурсе продлится до 27 июня, так что у жителей региона остаётся всего несколько дней, чтобы подать заявку. Муслим Ганиев, Асхаб Билакиев, Новости 24.